Þessi vísindileg rannsóknaraðferð sem felst í því að við byrjum að því að spyrja spurninga og safna upplýsingum þar. Síðan með þeim upplýsingum sem við fáum úr spurningunum gerum við okkur tilgátur um hvernig útkoman gæti verið. Síðan eftir að við höfum gert tilgáturnar þá förum við út í það að gera tilraun eða rannsókn á efninu. Og það eftir rannsóknum þá höfum við ný gögn og fleiri hlut til að vinna. Og eftir það þá söfnum við saman þeim gögnum og greinum þeim. Þeir eru búin að greina gögnu eftir að hafa lokað niðurstöðu sem við getum sett saman í skýrslu. Rannsókn tóknu nýja einstaklingar þátt í þremur prófum. Í fyrsta prófunu þurfti maður að fara með fjóru sinnum tóknuna og meðan heldur annar maður reglustika og milli lóa próftakans sem átti að grípa stikuna þegar prófdómanum sleppti stikunni. Maður á að reyna að grípa stikuna sem snöggast og reyna að fá sem fæsta sentimetra á stikunni. Svo er þetta gert tíu sinnum. Meðaltal hópsins var 22 sentimetra. Ok, útskýrðu þetta aðeins betur. Já, þið voru með reglustíkuna? Við vorum með reglustíku sem var haldið aðeins svona. Endan við núan og svo sleppti maður og maður átti að grípa sem snöggst. Það var annar maður sem sleppti reglustíkuna? Já, annar maður sem sleppti, annars er það bara því létt. Og hvað áttu að gera á meðan? Á meðan átti maður að fara með fjóru sinnsakuna, því fjóri, átta, tólf. Og svo í öðrum prófi. Átti maður að velja sér aðstæðir og maður valdi sér bara hljóðu og eitthvað. Maður þurfti ekki að gera neitt. Og prófdagamærin gerir alveg eins og hann gerir í fyrsta prófi og maður endur tekið þetta tíu sinnum. Meðaltal hópsins var 15 cm. Í þriða og seinasta prófi... Já, við þurfti að segja þess betur frá öðru, þá þurfti þess ekki að segja neitt. Nei, við þurftum ekki að segja neitt. Við þurfti bara að þá hjálpa dómarinn og hann sleppti þegar hann vildi. Og maður greip bara eins snöggt og maður gat. Og þið voru sérst fljótar að grípa núna? Þannig að það var erfiðar að grípa þegar þú vorst að fara með fjórhundsdöfluna heldur en þegar voru mikil læti í kringu því. Og svo þriðja var? Í þriðja og seinasta prófinu átti maður að fá púlsinni sátt og maður gat á einni mínútu. Svo kem maður inn í æfingasalinn í mjög háa tónlist og mikinn glundroða. Svo kom maður hjá prófdómanum sem heldur endanum á stikunni á milli lóa prófdagans og sleppti hvenær hann vildi að endurtökum svo tíu sinnum. Meðaltal hópsins er 16,2 cm. Ástæðan fyrir því að flestum gekk illa í fyrsta prófinu var svo að þeir voru að einbeita sér að mörgföldunartölunni og náðu því ekki að einbeita sér. Það voru þrír af níu sem voru með bestu tölunar sínar þegar það voru læti. Já. Læti hennar 30% af hópnum voru með bestu tölunar þegar voru með mikið læti. Er kannski að henni hentaði mikið læti og öskur manna betur en ró og næði því að við æfum svo mikla adrenalíns íþrótt. Og svo hinn 60% voru með best þegar það var ekkert áriði, ekki satt? Það var einhver sem, það var engin sem var með best þegar maður þurfti að segja fjórusundtöfluna. Nei. Það var allir með lélegast að þar, ekki satt? Jú, út að maður einbeita sér fjórusundtöfluna en ekki á reglustígu. Já, og það var, þetta var, það voru heldur 5 eða 6 sinnum, þar sem einhver náði ekki svona grípana, af því þeir voru að hugsa svo mikið. Það var aldrei, þegar adrenalín var, það var engin sem misti stíguna. Það voru náði allir að grípana. Ekki heillandi? Er það magnað. Hvernig fannst þetta? Það var bara nokkuð skemmtilegt. 2, 6, 7, 4, 7, 4. Lærðu eitthvað þetta? Það er hægt að nota þessa heimspeki við svo mikið meira heldur bara að grípa reglustíkuna og sparki. Haldið þið að þetta sé eitthvað sem þið getur nýtt ykkur í framtíðinni? Sjálfsögðu, auðvitað. Og segjum til dæmis að þau sem bara fara með fjórum sem töfluna, þau eru labbað inn til sem heldur dettur ykkur fram að því. Það var bara, wow, fyrir flex. Og það var svona, og þá er þetta bara gagnast fyrir því. Við erum bjarga mannskipi frá því að detta í blautasteinu og festast það að eilíðu. Já,